chi'n clywed, mae'r cefnogwyr cartre'n ceisio codi ac yn ysgodi gyn Narten am bas hyfryd. Chris Hugh sydd ar ei holi. Chris Hugh mae e'n gryfach na Woolham, y croesiad dros ben Snaith ac y Keem Hines yn gallu penio'r bêl yn glir i Aberystwyth. Ewan Lewis yn colli'r bêl, Feel mlaen at Snaith. Ar ôl beniad, ydy Hulbert, ac ar dacl dros bosib Feel, ac am waith hyfryd ar y linell gan y capten Jack Thorne. Mi o'n i'n meddwl fod Feel yn mynd i daro honna i gefn y rhwyd. Gwaith dyngedfennol fyna gan gapten Aberystwyth Jack Thorne. Mi oedd yn edrych fel bod Jamie Feel yn mynd i sgorio i'r Barri. Ond Jack Thorne yn neud i waith yn wych fyna yn y diwedd. Sainty, mae'r Barri yn dal i dod. Sainty mae e'n gryf, cyfle am groesiad. Sainty ar croesiad dros ben Hulbert, y mae at Snaith! A'r Barri sydd ar y blaen. Mi ddath Jamie Feel yn agos rhyw 2 funud yn ôl. Gwaith hyfryd gan yr amddiffynwr Sainty, a croesiad dros ben Hulbert. A Sam Snaith yn sgorio i 5 gôl o'r tymor yn y gyngred. Y dechreuad gweitha posib i Aberystwyth. Michael George. Feel, chwarae da, Snaith. Snaith yn mynd amdani, yn dod oddi ar un o chwaraewyr, dwi'n credu oddi ar Hulbert na, yn dod oddi ar Louis Bradford yn y diwedd, ac allan dwi'n credu o Dave Jones yn saff fod hynny'n mynd i liffro heibio'r postyn. A'i Feel neu Cottrell. Feel dros ben y mur, yr arbediad yn y diwedd gan Dave Jones. A mi nath Feel yn dda i gael hwnna dros y mur. Kirkman yn ceisio canfod Jonathan Evans, ond unwaith eto Mike Lewis yn y fan y lle, ond mae di methu'r bas. Na te, nos e gyfleu Aberystwyth yn un. A chydig yn ffodus, Mike Lewis yn gorfodi'r bêl yn y diwedd, allan am gic gornel, ond am eiliad mi oedd y Barri mewn trwbl fyna. Digonedd o grysau gwyrdd a di. Kirkman yn syth at Bradford os yna gyfle. Fe ddylse Jonathan Evans i wneud yn well. Dyna oedd y cyfle. Bradford ar peniad mlaen, a Jonathan Evans yn rhydd ar y postyn pella. Wel, y methu'r gic yn gyfan gwbl am gyfle fan hyn i Aberystwyth. I ni wedi chwarae 62 o funudau. Kirkman ar ei dro'r chwith, felly Kirkman. A mae wedi mynd syth heibio! A mae Aberystwyth yn gyfartal. Yr hediad ar draws wyneb y gôl. A ddiodd Mike Lewis ddim yn agos i'r bêl. A Kirkman sydd wedi dod ag Aberystwyth yn gyfartal ac am gôl dyngedfennol. 20 munud yn weddill, y gêm yn y fantol. Jamie Feel a'r croesiad at Cottrell, y capten. Ddi ar y postyn! Mor anffodus i'r capten a mergyd. Wel, mi oedd Cottrell yn barod i ddathlu fyna. Feel at Sainty. Draw at George. George yn neud yn wych. George i fenw'r Cwrt Cosby at McLagan. Ac anrediad. A Hulbert! Oli Hulbert yn sgorio 11 gôl ar 10 o'r tymor yn y gyngred. A mae'r Barri nôl ar y blaen. Gwaith hyfryd gan George ar yr ochr draw. O'ch chi'n meddwl bod McLagan yn mynd i sgorio gyda'i gynnig gyntaf ers ddod mlaen fel eilydd. Ond y bêl yn syrthio i Oli Hulbert ac yntau yn claddu'r ergyd. 8 o funudau yn weddill, y Barri 2, Aberystwyth 1. Ochennaid gan y dorf yn hyn ar Barc Jenner. Feel at Hulbert. Hulbert yn ceisio rhyddhau Snaith. Y bêl yn cyrraedd Snaith dros ben Woolham. Snaith at Hulbert. Draw at McLagan. Fydde hynny wedi bod yn gôl hyfryd, rai dweud. Chwarae hyfryd rhwng yr ymysodwyr. Snaith draw at Hulbert, y peniad, a McLagan yn mynd amdani ar y foli ychydig dros ben y trawst yn y diwedd. Jones clirio ar ôl beniad gan Richards. Jonathan Evans yw'n cam sefyll am gyfle fan hyn i Aberystwyth. Jonathan Evans, mae dal i fynd os yna'n gisgo smotyn. Na, meddy'r dyfarnwr, edrychwch ar chwaraewyr Aberystwyth. Maen nhw'n gofyn, maen nhw'n ymbil am gic o'r smotyn. A di'r chwaraewyr na Anthony Williams, y rheolwr, yn gallu credu'r penderfyniad gan y dyfarnwr Nicholas Pratt. Ni wedi chwarae 97 o funudau bellach. Dave Jones ar gic rydd i ganol y Cwrt Cosby. Mae dros ben pawb, mae dal yno. Am arbediad gan Mike Lewis yn y diwedd, a Sainty yn clirio. A dyna'r gic ola. Buddugoliaeth i'r Barri. Y sgôr terfynol yma ar Barc Jenner, y Barri 2, Aberystwyth 1.